Yak berai phainai rokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. CPIM BJP yakarwi phainai rokno phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra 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 ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tini boro Thumlai Para heo, Thumlai Para Kalagang BC ni under o. Keha chini ro polling 37 polling station, Jampui Damsara constituency ni. Bo polling station o chini voter prai 400 voter tongo in total, 400 something tongo. 468. Aro ni sio bo Thumlai Para o swkango khe bangma party tongo no, CPM o tongo, BJP tongo, khe IPFT tongo. Aro info tini o khe joto ro chini party o Maharaj no hamya ye bo party o joining khe. Khe tini ni sio brang chwng bai pal phaimani bai chwng brano welcome khe o, brano khakchangmo yaphaio. Chwng kau thaha baha wanai bai chwng chini raja no pal rinai hinwi brang khakchang phailaimani bai. Bishes khe BJP ebong CPM ni je phainai rokno, brano ang welcome janao. Khe bwskango chwng je kuno samungo chwng raja no pal rinai ebong chini je dabi abo maithai rokno chwng adai khenai. Ami hambai, tei bisi kau ang san chungya. Jara phainai brani hoite o kau the the ni nang sin chungmio, asuno aini kau pai hambai. Rang puisa ni bepar ya, CPM ni jugo tapho Village Council ni member candidate no khema tongo. Aboni yakarya BJP no thangha, BJP yakarwi ta uma phaima khe je ADC chini tribal area ni bok panda o ang bo Maharaj Pradyut Kishore Manikya no khakchang ya ang boro party o no phaiha. Ami tre kok bongpha sanmaya, aini kok male ro aswk no mtha. Kang pule CPM no khe tongo. Arpor kono rangkhok puisa dabi dawa maya, rangkhok puisa maya bo yang jang ro bai se phai phungya. Bo party no pho bihak ni samung tamo naiye khakchang simi khasuk phung bai ya pho phai se ro bai se. Aswk no aini kok male.